soninko, a do soninka kamma, o na bani su ku ti jogondi ganunga. Masala tana bila xada ŋa ni jamaane be ga ni Gambi, o ga tori debe ŋa ga ni Banjul. Yo, yirigi janu logonte, o hakina ko dun kamma, ni kiwa kini bita sikandini. O yi, o do soro xoro gemu, yogonu ga sikiri mana kuma xibare, yogonu ga sikiri lada, yona me xibare. Yo, lenki ke bete sene, Alla do kapalema, tokime, a ga ni Idrissa Kamara. Lansana Kamara. A ga ni Lansana Kamara. Ya baka wawule debe ɲa, murundana ɲani, sahandana ɲani, ra gullu xoro de bari Soninkara la ŋani. Ewa, hobe ga katta Soninkan ande murunde, Soninka wu ga giri noxu be, Soninkan ande ŋa ga kori noxu be, a asili ŋa noxu be, kundi be xawarano. A digame kuna, a digindi kama ɲimera kenya, o munda, ana du ko teri kanu do hayna munda kibira ko kuna ro masala kuta. Lasala lo du ko no mare muno. Mashallah. Nan Maman Tanja. Bon, ke toxo ni Lansana Kamara, nga bak Wawunde. Wawunde a ga Sénégal jamaane. Donc, ni murunde ɲa, jagande, gannin xibaru. Donc, Égypte, ma avant Égypte aussi, woyi ken xibare. Donc, parce que wodi famuti, bon, pour an na fi sababun kita, bon, an ni murun, a giri rexeɲa. Donc, wo soninkaxu, pour wona a kita, wo kal a kita, wo ga ɲi noxu kebe ya fana, wo taxuro ko fono, i ga tin Aswan. Donc, parce que wo ko di simati, duna muma, bon, ni xambane Kamara, o bila ki yenonga. Ouais. An ke ni soninke ɲa. Ouais. An care soninko ɲa noxondi, an ma soninke, an paba soninke, an bogu debe be gana Wawunde, Wawunde ni soninkan debe ɲa, tuwanan debe ɲa. Ouais. Namunda na tu xarankilu be an ga di dabari hina. Ouais. Sara bolle o ga rona an murindo ke quoi. Exactement. Donc, wo ku di économie n xara fonni. Donc, wo di histoire n xara. Donc, wo di égyptologie, astronomie ke xadi, xo sanu, sanu ko killu. Donc, wo da yime, a do astrologie. Donc, égyptologie, pour an na dabari, il faut an na tuwaxu gabu wa kafume. Donc, an di xar wo gannin pinu, xo jaru ku jagandu a do sugu ku, donc, a do wo namu ku. Donc, kuncu, woni suya kapume, donc, woni kori. Donc, a do, comment dirais-je, jamanu tanonu, i xannu, i xa ga soninko ku walla moxo kebe. Donc, wonu kencu ya kapume, wona ɲa fi bane. Yo, Kamara, mani xanci nda an ŋutu, ma gara ɲonto, an ga na hamminta wutan na soninkaxu xara, na soninkaxu asli mundu. Yo, ken dalla, parce que gillin tugunaxu, nke, sere su ga n pabutu ay tuti, a sigi soninkaxu daga Dakar, Wawundanko, parce que kompo xoro ku su ɲaama. Donc, a do mara soninkaxu ɲa. Donc, gilli presque 30 sine. Donc, ɲi soninkan peddu, i ga ti Wagadu Jida. Donc, kembre soninke ma ɲi kongin siri Dakar. Donc, sere ma ɲi mulle yima i ga ti soninke ɲana. Parce que matu soro ku ga finu ku walla mo kebe. Yo. Donc, kuncu ya nin posé, a do ngari kubeni wori jagandu ti Firawunu ku i ga xanne kebe kon, tuitan kama. Donc, depuis l'école, ti ke ken ni wo soninke ya, tuitan kama. Oh? Tuiti an kama. Tuitan kama. Yo. Firawunu soro ɲa ken kon. Yo. Firawunu xore yogo a toxon ni ken, tuiti an kama. Donc, nti me ke, a do wo xanne ɲamban. An ken na tu, i na ti Akhenaton. Nti ke, ke do wo xanne ke. A nan xawa. Donc, ndi kuɲa batu, nga jagandini kara kesu ma waxati yogo. Voilà. Sara, jagandu be an ga di ɲa. Ouais. Relation be ga soninkaxun do Firawuna soron xanne naxa. Nga mun na siyada nda ko kino wa, ko ke kalima bane be an ga ra ko soro ku ga ra mugu. Yo. Kubenu yigi xilli Firawun, Firano ɲan, c'est-à-dire, muku fi seringalo, yani soninkaxu ke filinko wo maxa. Mais kubenu su ga Égypte, i ga tin Aswan, Aswan jamaane ke. Donc, kamta. Kuncu i ga ti Firawun, i ni Soninkan xanne ɲa kono. I su ni Soninkan xanne ɲa kono. Donc, gilli Narmer, i ga ti Maxan Xoore Tandian, a toxo ɲa ni ken. Maxan Xoore? Tandian. Ken ni mini? Narmer, le premier pharaon de l'Égypte. A toxo ke be i ga ti toxore, le nom d'Horus, le nom Horus. Horus. Maxan Xoore Tandian ya. A toxo filande. Ken ni Soninke ɲa. Narmer a palette ke, c'est-à-dire, a carte d'identité. Xo an ga na taxu, an carte d'identité ke be, tunka ɲugo su. Donc, carte d'identité ɲa na maxa. An tore, an toxoran tore, an care toxo, an ɲimme toxo. Donc, le nom d'Horus, kuncu. Donc, an ga na fay de moins 3000 avant Jésus-Christ, ma xarmu ku be ni kita, Soninke ɲa kono. A su ni Soninke ɲa kono. A fati xo, bla, bla, sere su nakri ken, an ga ni tuwana ɲa, a wo yere. Soninkan xanne ɲa n kogin Égypte. Xa ken Soninke, Soninke sobe ɲan, a safante ɲan. Soninkan xanne cafante ɲan. Ana ɲa do ki Soninke bo ga no ko inta bana. Yambana moxo yogonu, mais règle nuku yinti babe. Inta bana. Parce que gannin Soninke ke, donc, sefe a yani yere. Sefe n pati xa sefe duro. An ga sefe su, foyan. An mu sefe ti a lingu. Donc, sefe a yani yere. An ga di fofu su ko, donc, yere ŋey, batte ŋey. A yani yirgande. Parce que yere, yirgande njoppen yere ya. Sere su yere, donc, a yani an yirgande. Donc, an toxoto, an da murundu kuno woni kalimanu ga maxa. Oui. Ewa, i ga di bogu Égypte ga ko maxa. Misira ko taxano be, soron ga dagi wari, wala soro be ga murundi maxa. I ga ra ɲi i kalimanu ku presque Soninko ɲani, na hanna misali kini. Yo, lenki kota ke, duna chercheur nun cu, yi tuti. Xanne ke be i ga ɲa kono Égypte, a fati ku be ni ga taxu sasa, i ga xanne ke be kono. A su dakke di ti, donc Aswan xanne ke, Aswan gandin xanne ke. Xar ku be ni ga taxu Aswan sasa, i ni sura ke ɲa kono fonne. I mungu do fonne, Soninke gani, yugu xaso ku, yani Soninke ke tu fonne. Mais lemnu ku, donc, i di école ɲa dabari, i ni arabe ɲa kono. Mais chercheur nu, i di kencu bagandi. Donc, soro fono ku be ni su ga ɲi taxun Égypte, ma Palestine nu, ku noxunu, Soninko ɲa ɲi taxunu. Parce que toxo ku be ni ga ti toponyme. C'est-à-dire debu ku toxo. Ɲimma an ga na bagandi, a fati ku be ni ga taxu sasa, i toxo. Sunu, a do Kombo Xoro, i ga na ti Kombo Xore. Kombo Xoro, c'est Aswan kara ɲan. Soninko Kombo Xoro no ɲa. Kombo Xoro. Yo, Kombo Xoro, i ga ti Kombo Xore. Kombe fe, kompe fe, Kombo ɲan. Kombo Xoro. Yo. Donc, Kombo Xore, Masire, i na ti Misira. Masire, a yani Kombo Xore. Yo. Donc, i na ti na ke ni fe ɲa, parce que nafa ɲan. Na ɲan sere be a su nafan. Parce que kombe ɲan, a su ra ga sugine. Donc, symbole ɲan quoi. Yerun me, yerun care me, i ga ti Jérusalem. Yerun ko, kuncu ni Soninkan xannu ɲa. Ko kaliman su xadi wuti wa ke. Yo, Medu, Medu Terana, Méditerranée, c'est Medu Terana. Sahara, Taɲere, c'est Tanger, c'est Taɲere. Tanja, i na ti Tanjate. Tanjate, donc c'est la chronologie. Ta ke jate. Anti Méditerranée? Medu Terana. Medu Terana. Ene ke mo change ko ga kono français ga de ke. I na ti Medu Terane. Donc, asli ni Soninke ɲa. Soninke ya, a su yi kentu. Yerusalem, Jérusalem. Parce que ya, je, anti Soninkan xanne, ya ɲane. Ou ja. Soninke nti ya, wala ja. Parce que Soninke ni monosyllabe ɲa. Xan, mot su, lettre su, a une signification. Lettre su, signification ɲane. Yerun care me. Yerun care me. Yerun ko, ani zéro ko. Et puis, wora i calculen, wo gandin calcul ke, yere, yeru, yerumme, yerummen kitere. Ke ɲano système de calcul, c'est le cercle. An ga na calculer, yeru, donc ça va faire six. Tummu. Tummu, ani ɲeru ado bane. Bane, a yani na. Parce que na ke an wo su kombe, a yani wo kombo xore. Donc, a do tummu ku. Donc, a ɲa yeru. Donc, yeru a ni tummu. Donc, wo xanne ke safante, duna moma ŋa tu, tuwano ku. Xa kubenu ga xara, français nkara, ou bien kubeni arabe, jamanu kubenu ga ro mara, kunti mullu ken xibare ga bakka siri. Xa kutu ku yi ken tu. Sere su ga jagandi, mangari wori. Yero do sino, inshallah, soninken xanne, soro benu ga a tu siri. A ɲan kanŋe ɲa, parce que soro ŋa tu déjà.